Bia kä mal kä Tech Run Motivation YouTube channel, mi ji̱ ram ji̱ dit dee ci gɔr di subscribe kä di notification bell di lɛp. Gɔaa ni bia ti kä mal. Ci rɔ jɛ tuak, jɛ tuak, jɛ tuak kɛn la bath kara ma. Bia kä mal kä Tech Run Motivation YouTube channel. Mi ji̱ ram ji̱ dit mi tuɔɔk ni ben thin guamɛ dee ci gör bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ lɛp ko tɛlɛ nɛy kɛ bi ku cua jek ni ciaŋ. Ɛnɔnɔ. A tɛ tëëkɛ mal ma ti bi nɛy lɛl. A tëëkɛ gatdan kɛl mi bä yɔr kɛ tɛmɛnɛ bi nɛy mal ma tɔ bi nɛy kɛ yik lɛl. Ɛnɔnɔ mi ca puɔth ban dɔ̱ŋdɛ. Ya. A tëëkɛ baŋ kä bɛ kɛ cu jek bɛ cu mar kɛ gua̱di̱n kɛ diaal. Kä mi kan puɔth ban dɔ̱ŋdɛ. Ya. Ni ta̱a̱dɛ a yuarɛ jɛ kɛ liɛpɛ mɛth. Yeah. In curɛ jɛ. Lala wa. Lala wa kif. Kwesin, kwesin. Wee di wi̱i̱ gɔaa. Wa gɔaa ma ca kuɔth buɔy ma. Ɛn pɔl puɔ̱nydɛ. Mal kɛɛl mal. Oh. Kä ci kulɛl gɔaa. Wec wee di kɛ yɛ. Wec wee gɔaa ma. Ɛn ti baŋdɛ. Ɛn. Ca i̱ puɔth man dɔ̱ŋdu. Ɛn nana, da man dɔ̱ŋ nɛ kä puɔth man dɔ̱ŋ ni ca pen ɛ tɛl ɛn ma, a gua dɔ̱ŋ. A gua dɔ̱ŋ yɛn puɔth jiɔ. Gua dɔ̱ŋ ɛn ma, yɛn puɔth a ɛn ma. Ay, kɛn ca i̱ puɔth loŋ diɛ. Ay, ca puɔth wä gua dial wä kɛ ruec ɛn. Ala ca i̱ puɔth wä bi run guar. Ca puɔth. Kä mi ca i̱ naŋ rɛy lat di̱n ma kɛ ta̱a̱ economy kä ma wän yɛn kɛ ma riŋ ni jɛn nɔ. Dɛn ma kualɛ kui̱ny ma ca kulɛ jiök kä duɔɔr cie ci kä ma lat ɔ inji. Diɛ moc yo̱o̱ dee tekɛ ŋɔak bɔk kɛ diɛn kɛ kula lɛ guɛmɛ diɛn. Kɛ mu wee jɔny ɔ bi tin ruën nyɛr thin kä thɛl mia tekɛ dɛn mi dee bɛc. Ɛ wee ti dee loŋ di ma. Ay, bɛc, bɛc, lat dit. Nɛ jɛn, nɛ jɛn, nɛ tɛmɛ nɛ. Go̱rɛ tëë mal ma ti bi thiec kɛ mi bikɛ luɔ̱ŋ kɛ luɔc iyɔ, okay. Kä dee cu gɔaa. Mara thɔl jök duel mandɔŋ. Duɔp. O, ca i̱ puth, ca i̱ puth lo̱k nɔndɛ. Wa, ɛma kä gua dɔŋ ɛn in kudɛ ran ma, cua yɛ kudɛ buni, dee kɛ kui̱ dee kɛ diaal. Okay. Nyanyuŋ dhuc bä diɛ ci di kui̱c diɛ. Nyanyuŋ dhuc. Ɛn palac. Kä ci kulɛl guadä. Te mi diɛ thi̱i̱k kɛ jɛ. Ɛn jɛn. Mi te mi diɛ thi̱i̱k kɛ jɛ. Mi ci mi naan rɔ la mar mar. Okay. Kä ŋa̱t kä guŋ ti puɔt kuën ji̱ nhial di kä ŋa̱c kui̱. Guŋ ti puɔt. Guŋ ti puɔt kuën ji̱ nhial. Ayɛ, kan ŋa̱c di ŋa̱c ma. Kɛ ŋa̱t dee Addis Ababa mɛn kanɛ. Okay, kɛn Addis Ababa. Guŋ ti puɔt kuën ji̱ nhial kɛ luc. Oh, kɛ luc. Okay. Mi dɔŋ. Mi dɔŋ. Kä malɛ ŋuɔ. Marɛ tɔm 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 guda. Ay, ay, ay. Kɛn mɛ jɛn di luɔŋ ma. Okay, kɛ ŋa̱t dee ji̱ mɔ kan ha. Okay. Tɔm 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 guda mɛ ya kɔk. Ɛ kuɔth. Oh, ko mi ci kulɛl guɔmɔ ci kulɛl ci ta̱a̱ ran la ran kul diat tɛth yɛ bi kul kɛn, yeah. Bi cu. Kɛ ta̱a̱ ci jek a bɛc kɛ jɛ. Kɛ ta̱a̱ ci jek a bɛc kɛ jɛ. Yeah. Oh, la la wa. Ji̱n kul, ji̱n kul ji̱n lep ni rɛ. Ay, ay, mum na kan ma. Ɛram, ɛram, ɛram mi dit nhiam guandɔn kan ma. Piɛth nhiam guandɔn, cɛn ɛ dee kui̱c. Ay, kä ci kac nhial di ma. La nyarɔt ɛ than na kan ma. Okay. Kɛ cam gua. Kɛn ci loc na tɛth, la la wa. Gua, gua. Bye bye. Gua. Gua. A jɛn cia nɛn ɔ. Gar mɔni ca puth man dɔndɛ. Ca puth man dɔndɛ. But jɛn puth man dɔn, puth man dɔn nath cɛ ma la pen thin. Jɛn la pen puth man dɔn nath thin. Ɛ jɛn. Cɛ lɔ bi däŋ ni puɔ̱nynɛ kɛ ram kulo kɛ cɛ ti man ma to a thiec cɛ lɔ bi däŋ ni puɔ̱nynɛ. Cɛ cam wi̱i̱ rɔw. So, ɛ jɛn ma ti thin na mɔ. Bä cop kä ji̱. Ɛn ram ji̱ ram kan cup kä jɛ bä cup kä ji̱ la ram mɛ go̱o̱rɛ kɔn diaal. Ɛnɔnɔ go̱o̱rɛ jɛ bi ɛn ɛ guur ciaŋ. Kɛ ji̱ diɛn tin kɔn ti bi ni yik lat. Gua wi̱dun ci ruc kɔ bia subscribe kä bia notification bell mɔ bia tuany. Kɔ mi cɛ duɔl a rɛc, mi ci ne duɔl lat, mi ne duɔl lat kä cɛ la rɛc bi ɛn ma la ji̱ kɛ pɛth. Gua ni bia tik mal.